Dios te bendiga, joven, que escucha este mensaje del ministerio El Sonido del Futuro. Quisiera que pausaras y reflexionaras. Primera de Timoteo, capítulo 4, verso 12 dice: No permitas que nadie te desprecie por ser joven. Al contrario, trata de ser un ejemplo para los demás cristianos, que cuando todos oigan tu modo de hablar y vean cómo vives, traten de ser puros como tú, que todos imiten tu carácter amoroso y tu confianza en Dios. Timoteo era un pastor joven, por lo cual él tenía que demostrar a los demás su hablar, su vida, su amor, su fe y su santidad como ejemplo para que otros miraran que Dios habitaba en su vida. No importando la edad que tú tengas en este momento, si eres joven o eres anciano, permite que Dios te use para que otros miren su poder a través de ti y miren a Dios en ti. En el nombre de Jesús, amén y amén.